Ani video katola jotol lam sugo angke takoro bukoro norbai taisa kok taisa thani salan baga mafya tama hingke engel changma boti thana jaka engel changma bo dera duno pori tongo hingke je dera duni je gundarok bai bo China ni borok hin jaka angke engel changma bo bai sakane akole chung China ni chung notice ni chung India ni se hin manise engel changmana bukha tokha angke tei dekat bai waini bai tham suka angke thi thang jaka hospital thanga angke thi thangka angke sini tipara sara angke je jaga phano tongni sini tipara sara angke safety korei angke chung bo jaga thangai chung safety manai ba sini tipara sana ba safety korei angke je tripura je engel changmani mangkuthi sopai mani chung mangkuli rok kise nalikano o jaga ko dara porosmit deuma bo thangai soika angke chung phaidi nalikano गाड़ी